ketika kamu bekerja, jangan pernah berpikir memberikan yang terbaik untuk bosmu, tapi selalulah berpikir memberikan yang terbaik untuk dirimu sendiri. Ketika bosmu nih nggak lihat apa yang sudah kamu kasih yang terbaik, kamu tuh nggak kalah, yang kalah itu dia. Karena apa? Ketika kamu keluar dari sana, kamu keluar dengan kepala tegak, dan kamu bisa membawa value itu ke tempat lain, dan tempat lain bisa melihat value itu, ya kan? Itu yang orang selalu merasa, saya udah kerja yang baik, saya nggak dikasih ini. Akhirnya dia menurunkan kualitasnya sendiri. Nah itu salah, aku bilang. Kamu harus tetap menunjukkan kualitas terbaik. Kalau nggak dilihat, kamu keluar dengan kepala tegak, bukan kepala nunduk gitu.